afeɔ yɛ. Ga-Dangme fɛɛ afi shi biɛ awoɔ. Biɛ nɛɛ nɔ hu agbeɔ Ga-Dangme fɛɛ afi naa yɛ. Abele, ni ji Kplejoo abele, ni akɛbaaye afi lɛ, biɛ ji he ni awoɔ abele nɛɛ. Ni mɛni ji abele nɛɛ, be ko hɔmɔ ko ye wɔ. Hɔmɔ ni ye wɔ, ni wɔye wɔmaŋ yɛ Israel nɛɛ. Ni anyiɛ kɛjɛ jɛmɛ, kɛtee Misraim nɛɛ. Jɛmɛ ji he ni yei ni ba yɛ, abele kɛ ŋmaa eba. Ni anyiɛ afi ya, ni abele kɛ ŋmaa, ni aye, ni awo eko ni akɛbaaha wɔtsɛ yɛ wɔ shikpɔŋ. Nakai nyiɛmɔ ni anyiɛ kɛtee, ni anyiɛ kɛba, no ji nɔ ni akaiɔ lɛ. Daa afi lɛ, akaiɔ nɛkɛ nyiɛmɔ nɛɛ. Ni wɔ aba ni abaawo nɛkɛ abele nɛɛ. Abele lɛ, eji kpaŋmɔ ni Nyɔŋmɔ kɛ mɛi ni ji Gamɛi na. Ni wɔ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ŋmɛ ha, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ amɔ enyiɛ ni kɛ asɛɛ. Ni wɔ mɔ ni baatere abele po diɛŋtsɛ bɛ hegbɛ ni ekɛ nii ta abele lɛ. Nakai nɔŋŋ hu mɔ ko hiɛ tsei kroko ni akɛɛ tɛ, ni akɛɛ Saamitsei, atsɛɔ lɛ akɛ Saamitsei. Ni edamɔ shi kɛha Israel akutsei 13, kɛ obote Bible lɛ mli akɛɛ 12. Shi amɛyɛ nyɛmi yoo kome ko ni atsɛɔ lɛ Dina, nakai yoo lɛ hu eyɛ weku. Wɔ Gamɛi lɛ wɔle akɛ wɔnyɛmi yoo ni, wɔ lɛ eweku abuɔ kɛfata he, ni atsɛɔ tsei nɛɛ. Nɛkɛ Saamitsei nɛɛ, mɔ ni tere lɛ, lɛ hu ebɛ hegbɛ ni ekɛ enine ta he. Kɛyashi ebaasɛɛ Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ, lɛ ji mɔ ni etsu kɛba, ni etsu mɔ ko yi. Mɔ baawo abele nɛɛ ni ji atsɛɔ lɛ Adaibi yɛ kusum mli, eŋma mɔ yiteŋ, ni akɛbaaya. Kɛji akɛta mɔ yiteŋ, emɔɔɔ mli, mɔ ko mɔɔɔ mli dɔŋŋ, ja lɛ Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ, mɔ ni etsu kɛkɛ, lɛ pɛ yɔɔ hegbɛ ni ekɛ enine ta abele, ni eto abele shi. Abele Adaibi, eyashɛ kpo wɔ. Nungua Kplejoo baa nɔ, Nungua Kplejoo hu eyabaaa nɔ. Ga-Dangme afi fɛɛ baatɔtɔ. Adi, wɔfɛɛ wɔsɔlemɔ. Bianɛ wɔyɔɔ ni atswa ŋmlɛji, ŋmlɛ ejwɛ kɛŋ ni wɔbaafã, wɔbaashi ansa yi nɛɛ. Wɔsɔlemɔ ji akɛ, Kplejoo kɛ wɔ ashɛ. Kɛji abaawo abele nɛkɛ, kɛji nɔ fɛɛ nɔ ja yɛ Nungua, oŋwɛi baafo. Wɔna akɛ jɛi ni oŋwɛi baafo, ni otswa jɛi ni obaafo nɔ. Tsɔɔ, bleku, tsɔɔ, bleku, tsɔɔ. Baashɛ. Kɛ eba nɛkɛ, belɛ mitsɔɔ akɛ, belɛ nɔ fɛɛ nɔ ja pɛpɛɛpɛ. Mɔ ni tere abele nɛɛ, etsu ehe jogbaŋŋ. Maŋ hu etse, hinti hinti ko bɛ maŋ mli. No hewɔ Kplejoo baana oŋwɛi afo, ebaableku anɛ tsɔɔ aha wɔ, ni shikpɔŋ ajɔ ni ashɛ. Sɔlemɔ ji akɛ abele ashɛ Nungua, ni Kplejoo anyɛ aba. Wɔbaakɔlɔ kɛya. Ojame. Amɔ ni nɛ mi mɔ. Mawu. Blɛoo, blɛoo. Kɛ otee mli obaanyɛ omi wa shi kome. Obaanyɛ omi kase gbe. Obaanyɛ omi wa shi kome. Blɛoo. Oma shi, oma shi, oma shi, oma shi. Aha. Agbɛnɛ kɔ kɛba. Agbɛnɛ kɔ. Ni wɔnyɛ tsɛ ni mi wa. Oh. Wɔnyɛ tsɛ ni mi wa. Blɛoo, blɛoo. Boba, boba, boba. Mawu, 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 Mawu. Kokɛŋmɛ. Kokɛŋmɛ. Kpo kɛ eŋmɛ. Kpo kɛ eŋmɛ. Kpo kɛ eŋmɛ. Kɛnɛti, kɛnɛti. Kpo kɛ eŋmɛ. Mawu, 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 Mawu. Isaac. Ah, okay. Oshani am. Ina, ina. Mawu! Mawu! Mawu, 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 Mawu. Mawu, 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 Mawu. Leg shot, leg shot. Shi bo esa ni oje nɔ. Dabi. Ya, ya. Mla mi tɔɔ ni bo esa ni osa nɔ. Ee, sha, ona. Cameraman, amɛkɛ jama awo lɛ, amɛjɛ bo awo lɛ. Ato, ato ko nyɛ, nyɛmɔ nɔ ya, ani nyɛ. Nyɛmɔ nɔ ya kɛ nakai mɛnɛ, onyɛ fa agbɛnɛ, osɔ. Kwɛ, bo pɛtɛmɔ shi, pɛtɛmɔ shi, ngba. Kwɛ, bo otɔ da, atɔ ito, ito, bo abuda. APP, APP. Mɛni ji nɔ ni kusum krɛdɛɛ ni baaya nɔ yɛ biɛ? Wɔjɛ Antra yi wɔshɛ biɛ. Mɛni ji kusum krɛdɛɛ ni baaya nɔ yɛ biɛ? Kɛjɛ blema kpaa nɔ nɔŋŋ wɔtsa. Ni Antra yɛ ni nyɛjɛ nyɛba. Ni abashɛ eko pɔtɛɛ ni ji Baatsonaa. Baatsonaa maŋtsɛ kusum krɛdɛɛ ni feɔ. Akɛ wɔbɔ kete la wɔ ni ji shitsɛ. Kɛ eshɛ biɛ, wɔbuɔ gbɛjianɔtoo wɔha Baatsonaa maŋtsɛ. Baatsonaa maŋtsɛ tsuɔ wɔha. Ni tere abele ni ji Adaa yi biɛ. Ena akɛ bɛ abele eshɛ Baatsonaa. Kɛjɛ Dosɛɛ baagba gbɛ kɛya Nungua. Kɛ wɔbɔ kete la wɔ shitsɛ. Kusum lɛ ji mɛlɛ. Yɛ akɛ wɔ, mɔ ni tere abele lɛ naa. Mɛlɛ, wɔ mɛi ni wɔyɔɔ biɛ lɛ, wɔna akɛ egba akɛ mɛlɛ. Mɛlɛ ela, ela lala, eji wɔlumɔ lala ni ji Awulɛ ni to akɛ lɛ ma, wɔkɛtee. Be ni ela, bɛ egbele gbɛ, ejaakɛ tsutsu lɛ biɛ ŋamɛi ni. Ŋamɛi lɛ, wɔfɔɔ lɛ kɛ, wɔfɔɔ lɛ kɛ nibii. Bala kɛ aba, omamɔ, okɛ egbe. Ayɔɔ lɛ, ani Ga srɔbi. Makɔ nii, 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 makɔ nii ma o, ota o, ma o. Omɛ fɛɛ mɛlɛ ewie. Ejaakɛ kɛ nane mashi nɔ bɛ ewie. Wɔkakɛ mɛlɛ wo lɛ pɛ, bɛ shi ejɔ, bɛ bɔ kete la wɛ. Eyɛ koo lɛ mli bianɛ, ejeko kɛba koo lɛ mli akɛ bianɛ ejura maŋ. Wɔya kɛ eyɛ koo lɛ mli. Akɛ mɛlɛ wo lɛ nɔ bɛ nakai, amɛshɛ ba tɔ wɔ lɛ hu, esɛɛ ekɛ. Efee nɔ ni sa nɛ. Efee nɔ ni sa nɛ. Bɛ ani be kushɛ, wɔfɔɔ wɔbapia lɛ, kɛ etswa, eshi ejɔ kɛ mɛlɛ. Wɔna nii ni wɔna wɔ wɔ amɛ. Nɔ ni yɔɔ mli ji, wɔkusum lɛ, kɛ eshɛ lɛ kɛ, wɔwo dudɔnu. Dudɔnu lɛ ni awo, awo shi etɛ. Dudɔnu lɛ, no eko yɔɔ biɛ. Wɔkɛ eshɛ biɛ, wɔkɛ nu eko baashwie shi aha lɛ. Ni shi ajɔ ni mla kwɛ. Dani wɔkɛ daa baashwie shi. Wɔ dudɔnu lɛ ni awo, nɔ ni bɔ kete la wɛ, nɔ ni bɔ kete la wɛ shitsɛ kɛha mi. Akɛ mibafee kusum lɛ biɛ. Oya, nɔ ko ni obaakɛɛ maŋbii, wɔna akɛ Baatsonaa, eyajeɔ Tema, mɛni akuti? Eyajeɔ Tema, Tema West, shi wɔhiɛ mli kɛ amralo lɛ, ni nakai nibii amɛkwɛ. Ejaakɛ amɛwɔ jɔtre fã eyaje Tema, fã eyaje Nungua. Efeɔ naagba kɛha wɔ. Wɔhiɛ nakai gbɛjianɔtoo lɛ mli. Miyɔɔ miyaa akɛ kɛyashi wɔsɛɛ afi lɛ, nakai nibii lɛ fɛɛ, be ni wɔbaaba biɛ, bɔ nibii lɛ jaje. Kɛ etsɛ ŋshɔ baala gbɛ mli. Kɛ ala gbɛ mli lɛ, mɛni ji nɔ ni bo onyɛɔ ofeɔ yɛ omaŋ nɛɛ mli, ni ehaa ni akɛ wo kɛ bulɛ haa nakai mla, wɔ ni abaagu. Ofainɛ, afi nɛɛ, wɔkɛ wɔ Nungua MC, Nungua Divisional Police, onukpa yɛ. Akɛ shi kɛ eshɛ nakai be lɛ, mɛi tsɔɔ nakai kusum lɛ nɔ, amɛfeɔ nibii fɔji. Ni ekolɛ maŋ atsuko amɛ yɛ kusum lɛ. Wɔ, awo wɔ fɛɛ, maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ shi akɛ, afi nɛɛ mɔ ni yɔɔ drinking bar, kɛ sɔlemɔi kɛ nibii lɛ, wɔfee letters aha. Wɔkɛ baafee kɛ okpotu lɛ, okaka kɛ ole. Wɔkpa maŋbii afai. Kɛ oyɛ kusum lɛ kwraa ni ofee nɔ ko, ona tsui, ni akɛ lɛ atsɔ mla gbɛ nɔ. Wɔyɛ obɔ, wɔbɔ, wɔya kɛ. Wɔwo nɔ, wɔwo nɔ, kpɔmɔ akɛ wɔ. Mitswa manyɛ aba. Wɔ, jogbaŋŋ eko. Yoo. Onyɛ. Aloo, awo lɛ ni akɛ. Nyɛ kɛjɛ oyibi, ni wɔje shishi 45. Wɔshi, bianɛ, akpɛkɛ naa ni, bianɛ, mitsɛ, kɛ shi, shi, kɛba. Yoo, kɛ wɔ, kɛ ya. Atsɔ, ni, kɛ nyɛ, ana, yoo. Onu awie, akɛ anyɛɔ. Ni naa yɔɔ, ohe oje, aloo, nɔ ni yɔɔ, ni ekane yɛ wɔ, ni nu, naa wie, ni bi yɛ, naa shikɔ fioo, shi mɛni jɛ mɛni, efata kusum lɛ nɛ, tsu lɛ. Ni Mina nɔ ko fioo. Mɔ ni tere abele lɛ, mikɛɛ wɔbote gɔta. Ni wɔbote gɔta, ni wɔje kpo lɛ, eyagbee shi shi. Nɔ ni tsɔɔ akɛ abele lɛ gbee shi. Gbɔmɔ gbee shi, shi abele lɛ, ema nɔ. Mɔ ni tere lɛ, the same thing. Okɛɛ abo nɔ ko. Abo nɔ ko. Mawu, Mawu, no lɛ akɛ shi kwɛ. Nɔ ko yɛ tsɛ. Nɔ ni atsɛɔ lɛ abele ni ji ko ekɛ gbee lɛ. Nɔ ko. Be ni obla, mɔ ni tere abele lɛ, ko. Ni ekɛ go, gɔta ni, jeee ni etsɛ, ni ŋkɔ ji ba gbee, ni tsɔ la fɛɛ, efɔ. Ehiɛ nɔ ko. Ni egbee shi, shi egbee shi ko. Abele mɛi tee nakai nɔŋŋ. Be mɔ mli, ni ekɛ kɔ pɛpɛɛpɛ. Ni tsɔɔ akɛ shi nɔ ko yɛ tsɛ, nɔ ko. Otsɔɔ akɛ ni abele efee tamɔ ekpa nɛkɛ ni abo Mawu. Ani, akɛ abele afee, efee tamɔ ekpa ni abo Mawu, Mawu. Bro, my Ni abele tsɛ, ejaje. Thank you. Wow. Nakai nɔŋŋ kɛya, La ni ji abele sɛɛ. Ni sami tsi. Ni sami tsi. Adɔ lɛ, the same thing. Ona akɛ shi nɔ ko yɛ tsɛ. Ni abo Mawu, Mawu, Mawu shi etɛ, lɛ etsɛ edumɔ shi. Yoomo fɛɛ. Ni ona akɛ shi, lɛɛlɛŋ ni, nɔ ko yɛ tsɛ, Kpetela We is really a mysterious person. Nɔ fɛɛ ni afeɔ kusum kpakpa ni. Jeee wɔmɔ jamɔ. Ni mɔ ni yɔɔ akɛ shi jeee ni akpa ni, mani, no, mi diɛŋtsɛ, mi Nii Adote Odawu. Ŋmɛnɛ mibafata nɛkɛ kusum nɛɛ, maye odase akɛ shi nɔ fɛɛ ni afeɔ jeee nɔ ko kpolo shi kɔn wɔ, jɔɔmɔ fɛɛ ni abele kɛba ni aje, mɔ shɛ la akɛ shi, taflatsɛ baafee nɔ ko akpa, ni baafee wɔ la, baashɔ yi. No omanye baafee wɔ fɛɛ wɔ. Ni la akɛ shi ni Nuŋtsɔ etsɛ shi nɛɛ, ebaatsa nɔ, baaba machine. Dani obaawie, otsɔɔ mi video ko akɛ, maŋtsɛ ko yɛ Nungua, ekɛɛ bo akɛ, be dani abaaya abele lɛ, aba. Ni ji Frankwa. Nii Frankwa. Ni ji Nungua maŋkralo sɛɛtalɔ. Ni naa yɛ shi kɛ, oh, before ni abaawo abele, ŋmɔ baanɛ. Dani abaawo abele, ni lɛɛlɛŋ, ŋmɔ nɛ. Tsɔɔ akɛ shi, nɔ ni fɛɛ ni yaa nɔ, ŋmɔ ni fɛɛ nɔ. Before ni nɛkɛ jamɔ kɛ ni baaba, ni wɔtsɛmɛi kɛ wɔniimɛi, amɛja. Wɔyɛ kɛ, nɔ ko baaba, laki baakɛ shi oo, nɔ ko fioo, nɔ ko kpolo. Wɔkɛ ya kɛ shi, nɔ fɛɛ ni afeɔ. Ona ŋɔɔ, ona ŋɔɔ, yoomo fɛɛ, ni sweet. Sweet, ni wɔ sweet. It's sweet. Thank you. Agoo! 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 Nyɛbaa sɛɛ, nyɛbaa sɛɛ, nyɛbaa sɛɛ, nyɛhaa mi. Mina wife ko yɛ biɛ. Mina yɛ kɛ wife ko. Wife ko. Naa Gadangme. Bɔle. Oh, wife. Mawu! Mawu! Mafia. Lawa! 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 Mr. Bro. Wɔnyɛ tɛŋŋ? Ɛmba. Klɛŋklɛŋ, miiha Nungua maŋbii fɛɛ afi oo afi. Afi naa akpe wɔ, kpaanyɔ anina wɔ. Wɔfo he moomo, alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Wɔje bi wɔje nu nɔ, wɔyɛ wɔnu wɔkojii anɔ ajɔ wɔ. Wɔtakojurɔ fɛɛ akpa ashwie wɔdudɔ naa. Wɔbɔle kutuu ni wɔkpe. Wala ee wala, bi ee bi. Nɔyaa, shweremɔ, miishɛɛ kɛ ekomefeemɔ afee wɔ fɛɛ wɔdehiɛmɔtso yɛ Nungua maŋ nɛɛ mli. Tswa ni omanye jurɔ abajɔɔ wɔ fɛɛ yɛ Nungua. Kɛjɛ afii etɛ nɛ ni mibata sɛi nɛɛ nɔ, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kɛ mi ta sɛi nɛɛ nɔ, nyɛbaana akɛ be ko ni eho lɛ, Nii Nungua kɛ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ shinamɔ bɔɔ jogbaŋŋ, shi kɛjɛ afii etɛ, afii ejwɛ ni mibata nɔ nɛɛ, ekomefeemɔ kɛ nɔyaa, amɛ fɛɛ amɛyeɔ nii, amɛnine shiɔ amɛnine yɛ kã kome too mli. Yehowa Nyɔŋmɔ yiwaladɔŋŋ. Tamɔ bɔ ni oje shishi ni owie lɛ, mikɛ nyɛ yaa oyibii lɛ, minyiɛɔ nane naa daa afi kɛtsɔ Katamanso, Borteyman kɛ Santɔ kɛtsɔ Motowe lɛ kɛba. Afi nɛɛ mitsake mli fioo ni mikɛɛ oo, nyɛyaa, nyɛfee oblahii. Shi wɔsaa afi lɛ, mikɛɛ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ ni ekɛ daa ashwie shi, ni abele lɛ diɛŋtsɛ, mi diɛŋtsɛ matere abele lɛ kɛjɛ oyibii lɛ kɛba. Hewɔ no ji mishwee. Kusum akɛ assembly lɛ ni wɔnyɛɔ wɔwaa, be lɛ eshɛko. Afi ni eho nɛɛ nyɛna kusum pɔtɛɛ ni wɔtsu yɛ Nungua maŋ nɛɛ mli ni atsuko dã. Wɔ regional minister, Honourable Henry Quartey, ebaje jɛmɛ. Ekɛ shɛɛ jɛ wɔ president nɔ, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kɛ Alhaji Mahamudu Bawumia. Amɛkɛ mi tsa yaa, Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ ye odase, wɔ Nii Nungua hu ye odase, ni wɔja nibii ni sa ni wɔja. Bei pii akɛ assembly lɛ, kɛ eshɛ afi nɛkɛ, wɔ wɔyeɔ wɔbuaa shia fɛɛ shia. Wɔkɛ nɔ ko yaa Nuumo Gbɔbu, Nii Maŋtsɛ, Nii Nungua jɛi, nakai nɔŋŋ wɔfeɔ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ jɛi. Hewɔ etsɛŋ tsɔ, nyɛbaana nyɛnaakpɛɛ nii ni wɔfee afi ni ho nɛɛ, wɔbaato nakai kusum lɛ nakai nɔŋŋ afi nɛɛ. Kɛ bo diɛŋtsɛ ona abele lɛ baa mli kɛ abele shwamɔ mli lɛ, ona miishɛɛ kɛ nyamɔ ni Nungua maŋbii fɛɛ kɛnyiɛ abele lɛ sɛɛ. Ona akɛ ekomefeemɔ kɛ nɔyaa ekpele maŋ fɛɛ. Wɔ nakai miishɛɛ no ji nɔ ni wɔkɛtsaa nɔ, wɔkɛje shishi, wɔkɛbaaya, wɔkɛbaatsa nɔ, wɔkɛbaagbe naa shweshweeshwe. Yehowa Nyɔŋmɔ hewalɛ naa, ebaaha wɔ hewalɛ kɛ nilee kɛ jwɛŋmɔ ni wɔnyɛ wɔfee ekome, ekome lɛ wɔfee momo. Shi ewo lɛ obɔ eha wɔ daa kɛ daa, ni nyɛmi ale nyɛmi, bi ale tsɛ, ni tsɛ ale bi, ni wɔ fɛɛ wɔle wɔhe, ni wɔsumɔ wɔhe, ni yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ wɔha suɔmɔ anyiɛ hiɛ, koni ekomefeemɔ kɛ nɔyaa aba. Oblahii bii lɛ, miiwo amɛ ŋaa, miikɛɛ amɛ akɛ hope is not lost. Nɔ ko nɔ ko fiteko. Kɛ wɔshi lɛ, amɛji mɛi ni amɛbaakwɛ wɔsɛɛ amɛha wɔ. Hewɔ amɛkpa social vices, bɔfo kɛ social vices, nɛkɛ nibii bibii ni ashɛleɔ kɛ nibii basabasa feemɔ hu lɛ, amɛkpa feemɔ. There is hope for them, there is future for them. Amɛhiɛnɔkamɔ yɛ. Hewɔ amɛka lose hope, amɛna akɛ maŋ, mishi amɛ, akɛ mita sɛi nɔ, mishi amɛ, nɔ fɛɛ nɔ daa nɛɛ, afii etɛ nɛɛ, mishinaa electronic, shi nyɛbaa jɛmɛ nyɛna akɛ mishinaa ŋa ko naa, nɔ fɛɛ nɔ ni migba amɛnaa, amɛtsi amɛbɛŋkɛ mi, scholarship jio, mɛi ni taoɔ amɛya school jio, mɛi ni taoɔ amɛta wɔnitsumɔ jio, amɛtsi amɛbɛŋkɛ mi, koni gbɛjianɔtoo ni yɔɔ, kɛkɛ mi hu miye mibua, miba ni masumɔ, mibaaa ni maye onukpa, shi miba ni masumɔ, wɔ sɔɔlɔ mi, sɔɔlɔ ji mi, tamɔ bɔ ni Yesu Kristo fɔ ekaselɔi lɛ anaji ahe lɛ, hewɔ kɛ nyɛna mi pɛ, nyɛna sɔɔlɔ. Mishinaa migbele fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ aba, koni yelikɛbuamɔ ni sa ni mikɛye ebua amɛ. manyɛ maye ebua amɛ. Kɛ matsɔɔ nibii ni etee nɔ lɛ babaoo. This is not the time to do that. Yɛ be ni esa mli lɛ, nibii ni fee akɛ aloo nibii ni government lɛ fee lɛ, wɔbaawie he. Shi wɔ fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔkɛ miishɛɛ kɛ nyamɔ abote Kplejoo nɛɛ mli ni ekomefeemɔ afee wɔdehiɛmɔtso. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Yehowa Nyɔŋmɔ ajɔɔ Nungua maŋbii fɛɛ. Eha wɔ nɔyaa, eha wɔ shweremɔ, eha wɔ wala. Alɔnte nii ko kwraa akafo wɔteŋ. Ni wɔsɛɛ afi benɛ wɔ fɛɛ wɔhi shi. Tswa ni omanye jurɔ abajɔɔ wɔ fɛɛ. Otsu saŋ wɔnu, cement ni okɛba, kɛ daji kɛjɛ nyɛ fɛɛ, deka bɛ kɛha bo. Enɛ, ŋwɛi, onitsumɔ ni lo, no mfata onitsumɔ ayi. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, nyɛmi, miiha nyɛ fɛɛ kɛ maŋbii fɛɛ afi oo, afi. Efeɔ mi akɛ ŋmɛnɛ akɛ ŋmaa eba maŋ mli, ashwa ŋmaa. Wɔgbɛkpamɔ ji akɛ eshɛ mɔ fɛɛ mɔ dɛŋ. Ni jɔɔmɔ ni yɔɔ mli hu lɛ, mɔ fɛɛ mɔ nine eshɛ eko nɔ. Kɛ ona mi kɛ NDC akulanshi lɛ, ni wɔfee busy lɛ, jeee nɔ ko hewɔ. Kɛ obi akɛ shi, lɛ nɛ hu fata nitsumɔ he lo lɛ, oja gbɛ akɛ obaabi. Shi maŋbii lɛ nitsumɔ, amɛnaadaalɔ ji mi. Nɔ ni define-ɔ maŋbii, aloo nɔ ni tsɔɔ gbɔmɛi titri ni amɛji lɛ, esa ni ekɔ he eko. Hewɔ kusumfeemɔ kɛ nakai nibii lɛ, mifeee kusum, shi mipiaa amɛsɛɛ. Akɛ kusum gbooo. Ni he ni ona akɛ shi hinti hinti teɔ shi lɛ, ejɛ bei pii akɛ shi mɛi leee gbɔmɛi su ni amɛji. Amɛleee he ni amɛjɛ kɛ he ni amɛshɛ. Shi kɛji akɛ wɔmiikai wɔhe afi fɛɛ afi lɛ, belɛ ehaa ni wɔ hu wɔhɛleɔ shi akɛ shi gbɔmɛi komɛi ji wɔ. Ni afi fɛɛ afi hu lɛ, wɔtaa shi wɔkɛ wɔnine woɔ ka mli. Ni kɛ wɔkɛ wɔnine wo ka mli lɛ, etsɔɔ nyɛmi suɔmɔ. Ni akɛni ŋmaa hu ebote maŋ mli lɛ, wɔkpaa gbɛ akɛ shi nɔyaa kɛ shwelimɔ baaba. Wɔbaana nii, wɔbaana hewalɛ. Bɔ ni afee ni nii ni Nyɔŋmɔ kɛjɔɔ wɔ, wɔnyɛ wɔta shi ni wɔye, aloo blɔfo kɛɛ wɔ enjoy. Hewɔ enɛ po ji oti. Because parliament lɛ, mla miiyawo yɛ jɛi. Shi nibii lɛ ni kɔɔ maŋbii ahe lɛ, kɛ amɛte shi amɛdamɔ shi lɛ, esa ni mate shi madamɔ shi. Kɛ amɛta shi lɛ, kɛkɛ mi hu mita shi. Hewɔ no pɛ ji minitsumɔ. Hewɔ enɛ hu fata minitsumɔ he. Kɛ aye afi ni ŋmɛɛ maŋbii lɛ fɛɛ he, ni amɛsɔŋ amɛye afi lɛ, belɛ ni tsɔɔ akɛ amɛnaadamɔ nuko shishi jogbaŋŋ. Shi dromɔ naa, minuɔ nitsumɔ ni amɛkɛwo midɛŋ shi. Hewɔ mikɛ amɛ miifamɔ naji wɔmiitsu lɛ fioo fioo. Nyɔŋmɔ hu baana ejɔɔmɔ eshwie. Yoo, efeɔ akɛ onukpai fɔɔ wiemɔ akɛ kɛ yoo fɔ yoo ji bo lɛ, okajeɔ, ni obii lɛ fɛɛ yeɔ fufɔ biɛ kɛ biɛ. Onyɛɛɛ odamɔ mɔ ko sɛɛ ni oshi mɔ ko. Ni onukpai lɛ diɛŋtsɛ hu na akɛ maŋbii lɛ, dani obaana maŋ, krowɔ maŋ, saŋshi kɛ amaŋfã ni feɔ krowɔ. Hewɔ for me lɛ, mibɛ saŋshi, mibɛ amaŋfã, shi miyɛ krowɔ. No hewɔ miheɔ miyeɔ akɛ nakai miianshinumɔ hu ni eba onukpai ateŋ. Jeee nɔ ko tsɔ ni mifee, shi Yehowa dromɔ. Because miianshinumɔ kɛ nibii lɛ lɛ, kɛ Nyɔŋmɔ eŋɔɔ eha wɔ, wɔbaabɔ he mɔdɛŋ, shi wɔnyɛŋ nɔ ko wɔfee. Hewɔ wɔmiida Kristo shi akɛ shi eha ni nakai miianshinumɔ eba, ni wɔye afi lɛ toiŋjɔlɛ. Be ni ekɛ wɔ eje shishi yɛ toiŋjɔlɛ mli lɛ, wɔmiikpa gbɛ akɛ wɔbaafamɔ naji lɛ nakai nɔŋŋ, ni wɔgbe naa yɛ toiŋjɔlɛ. In fact, kɛ wɔna wɔhiɛnyiɛlɔi, traditional leaders lɛ, ni amɛfee ekome lɛ, ehaa wɔ maŋbii lɛ wɔnaa hiɛnɔkamɔ, ni wɔ hu wɔshiɔ shi akɛ shi wɔfee ekome. Kɛ mɔ ko jɛ he ko kɛmiiba, wɔle akɛ shi krowɔ ni baate shi, shi jeee maŋ biɛ loo maŋ biɛ. Maŋ kome ji nɔ ni mɛi pii le. Ni nakai nɔŋŋ miikpa gbɛ akɛ shi Yehowa baahiɛ wɔmli, ni efi wɔ blɔ kome, ni wɔnyɛ wɔtsu nɔ ni sa ni wɔtsu wɔha maŋ. Yoo, nyɛ nyɛyiwaladɔŋŋ.